Ducj i fi di Israel si derin dongje a David in Ebron, e i diserin: Ve, nô o sin tiei vues e to cjar. Ancje prin, cuant che al regnave Saul, tu jeris tu che tu menavis lis tropis di Israel. In plui, il Signôr ti à dit: Tu menarâs a passon il gno popul Israel, tu sarâs sorestant dal gno popul Israel. Ducj i anzians si presentarin denant dal re in Ebron. David al fasè un pat cun lôr in Ebron, presince dal Signôr. Alore a ongerin David a re di Israel, seont la peraule che il Signôr al veve dite mediant di Samuel. David, cun ducj i fîs di Israel, al marçà cuintri di Jerusalem. Ven a stâi Jebus, là che a jerin i Jebuseus, int di chel lûc. La int di Jebus i diserin a David: Tu no tu metarâs pît culì. David al veve dit: Chel che al colpissarà par prin i Jebuseus al deventarà sorestant e princip. Par prin al lè sù Joab, fi di Zeruia, che al deventà cussì sorestant. David si sistemà te fuartece, che le clamarin par chel citât di David. Al rinfuarçà la citât dulintor, dal Milo fintremai di fûr. Joab al ristorà chel altri toc de citât. David si slargjave simpri plui, e il Signôr, Diu des schiris, al jere cun lui. Chescj a son i sorestants dai miôrs oms di David, che si vevin fat un non cul lôr valôr tal so ream e che, insiemi cun ducj i fîs di Israel, lu vevin metût re, seont la peraule dal Signôr tal confront di Israel. Ve la liste dai miôrs oms di David. Jasobeam, fi di un cacmonit, sorestant dai trê. Al è lui che al à slungjade la sô lance cuintri 300 vitimis tun sôl viaç. Daûr di lui al jere Eleazar, fi di Dodo, l'alcochit. Al jere un dai trê plui valorôs. Al veve stât cun David in Pas Damin. I Filisteus si jerin dâts dongje par combati. Al jere a venti un cjamp plen di vuardi. La trope e scjampà denant dai Filisteus. Alore lui si postà tal mieç dal cjamp, lu difindè e al pestà i Filisteus. Cussì il Signôr al fasè une vitorie fenomenâl. Trê dai 30 sorestants a dismontarin jù su la crete dongje di David, tal landri di Adulam. Il cjampament dai Filisteus al jere te concje di Refaim. David al jere tal landri, biel che un postament di Filisteus al jere a Betlem. David al esprimè chestre brame a vôs alte: Cui mi daressial mo di bevi l'aghe dal poç che al è te puarte di Betlem? I trê si viergerin un passaç traviers il cjampament dai Filisteus, a tirarin sù l'aghe dal poç che al jere te puarte di Betlem. La puartarin vie e je ufririn a David, ma lui nol volè bevile, e le struncjà a uso une libagjon pal Signôr. Al disè: Che il Signôr mi vuardi di fâ une robe dal gjenar. Varessio di bevi il sanc di chei oms cul presi de lôr vite? Parcè che le àn puartade vie a riscjo de lôr vite. E nol volè bevile. Ve ce che a son stâts bogns di fâ chescj trê oms di valôr. Abisai, fradi di Joab, al jere lui il sorestant dai 30. Al è lui che al slungjà la sô lance sun 300 vitimis e che si fasè un non framieç dai 30. Al fo il plui nomenât dai 30 e al deventà il lôr comandant, ma però nol fo mai contât tai trê. Benaia di Cabzeel al jere fi di Joiada, om di valôr e che a 'nt cumbinave une miei di chê altre. Al è lui ch'al copà i doi omenons di Moab. El è lui ch'al dismontà jù e al copà il leon tal poç, une dì ch'al stave neveant. Al è simpri lui ch'al copà l'egizian, un omenon alt 5 medons, ch'al tignive te man une lance come un subli di tiessidôr. Al lè jù cuintri di lui cuntun manêl. I gjavà di man la lance al egizian e lu copà cu la sô lance. Ve ce ch'al cumbinà Benaia, fi di Joiada, e si fasè un non framieç dai 30 valorôs. Al fo il plui nomenât dai 30, ma però nol fo mai contât tai trê. David lu metè sorestant des sôs vuaitis. Ve i plui miôr oms: Asael, fradi di Joab, Elcanan, fi di Dodo di Betlem, Samot di Carot, Chelez di Pelet, Ire, fi di Iches di Tecoe, Abiezer di Anatot, Sibecai di Cuse, Ilai di Acoc, Macrai di Netofe, Cheled, fi di Baane di Netofe, Itai, fi di Ribai, di Gabae dai fîs di Beniamin, Benaia di Piraton, Curai di Nacale Gaas, Abiel di Arbot, Azmavet di Bacurim, Eliacbe di Saalbon, Jasen di Gun, Jonate, fi di Saghe di Carar, Achiam, fi di Sacar di Carar, Elifelet, fi di Ur, Efer di Mechere, Achie di Pelon, Chezlo dal Carmel, Naari, fi di Ezbai, Joel, fradi di Natan, Mibcar, fi di Agri, Zelec l'Amonic, Nacrai di Berot, scudîr di Joab, fi di Zeruia, Ire di Jeret, Gareb di Jeret, Urie l'Itit, Zabad, fi di Aclai, Adine, fi di Zize il Rubenit, sorestant dai fîs di Ruben, e cun lui altris 30. Canan, fi di Maache, Josafat di Meten, Uzie di Astrarot, Samae e Jaiel, fîs di Cotam di Aroer, Jediaiel, fi di Simri, e Joche so fradi di Tisi, Eliel di Macavim, Jerebai e Osee, fîs di Elnaam, Itme il Moabit, Eliel, Obed e Jaziel di Zobe.